Hmm. Mantap. Mari kita makan. Dan jangan lupa kalau makan jangan ketinggalan sambal iga mercon ya guys, dari Nambel. Wah, ini enak banget. Ini stok kemarin ya guys ya. Ini sambalnya enak banget. Wah, mantap pokoknya guys. Tuh lihat guys, sambalnya iga mercon dari Nambel. Wah, ini mantap banget. Nah, aku tuangin ke ayamnya guys ya. Wah, ini sambalnya mantap banget guys. Makan kalau nggak pakai sambal itu ada yang kurang ya guys ya, kurang mantap. Nah, kita ketok semuanya. Wah, ini enak banget guys. Sambal iga mercon dari Nambel. Wah, pokoknya ini sikat sampai habis. Nah, lihat jengkolnya guys. Ada tahu baksonya. Ada kacang. Pokoknya ini mantap banget. Tongseng kacang. Mantap. Makan kalau nggak pakai sambal itu kurang nikmat ya guys ya. Gimana tuh? Mantap. Yang paling enak itu ada sensasi sambalnya guys ya. Sambal iga mercon. Jengkol guys ya. Sambal iga merconnya lagi banget ngabisin nasi nih guys. Wah, mantap. Makan kalau kering gini nggak pakai kuah, harus ada sambalnya. Wah, pokoknya mantap. Kacang dari enak. Tongseng kacang, semur jengkol. Mantap. Wah, mantap ya, sikat lagi. Nggak nyesel, pokoknya mantap. Kalian wajib cobain.